Ani kang sama birta kelang rape tu anarar pansmi aprang sinil hin pen ani kang sama kami kardom pajurik do kardom non ani yang sama birta ke than pon jibang nili jitkramsa non birta thepi langpani sina Karbi sengkan kimi ani pachiton dun pensi rong pirbi babu singbi arong long kumichi hola hem kimi kang pupon Pistol bong thom lapan abu kereng pent inut nabendas babang pu khotkati raikom saiki rideng kachingnang KKC atum pen spatur pi ponsi bong chin arnam ki pupon engdeng troksi mesen pen pachun pon Upper Dahuri kedam singnararong lapan ke rong pong khat an kilometer ner kep atwar non keslampon boma jok raratum pen ningarong achi pipon rendi non birtang ton pen puthot langponik sina thang ni phai isiani karbi long angkang prexam mahavar long stami karbi sengkan kemi alira lon pen katalon pon ason thadaksi mekara song atum pen spaturpi ponsi dipulam ding road kacheleng atowar kilometer hini rongpir bi babusing bi arong long pan sami anikan wang sami karbi sengkan kemi chalon pon bom ason thadaksi pini thang ni phai isiani sami engdeng kre hini karbi sengkan kemi chalon dun Karbi sengkan kimi ketalon long pachiton dun pensi iam lunsing teront laban ki lumbajong local MSC juniti mungtum arideng pensi community hola hems kimi sebe ingpupon Kedamtang asengkan SUPD pen sila bangso community hola hem kim rangpon patang ponsi pini karbi sengkan kimi katalon pon arni bang sila bangso community hola hem ingpupon longlo laban ke bang silang arni sami ason kaching thura sayembo ke klempon along sami un anpan ke chirap chitudun bomji pusi iam lunsing teron pen pachini pon Pinikan kimia hirdume kadowe rata tumhanta dilituma hin pen pajir ponlo la so arni kimele thot sitame ke damtang 2022-23 aningkan PNRD pen ke dengpon pini mekaro phisa bang nilitum arni kimia ni le thot tame kangpu pon long asi ningarong piklo lada karat tum kadowe chetong lokale mesita dolo lapen ladak rong sarpen tenglok ladak senior citizen kek aprang abari malangli council along secretary hai kado yang jetong sini litum laso building pini lakre pho atangka pendeng ponsi pini laso building ing pupon lo solo bola IM lunsin teron pen lumbajong konsensi angkang along ason kaching thura sayemu ke klempon thegapot lumbajong local MSC juniti mung pen IM lunsin teron aphant ke churu pajirpon dak ratutum ke hang pon dak mai meetingเป็นเสียงลอกดักรองซีกระชิงไว้ยาลำเลยอาจจะเราใช้เล็กชิงไว้จะไม่อาจที่มาไปได้ละสิอารมณ์เลยบางอันตุเราโซเดมเป็นกระชิงไว้เฮมมันในคอมมูนิตี้ฮอลเวลาโซแค่ห่างปนเป็นEM ลุนซิงเตรอนปินาร์ดีอลังลีเป็นลักเรพโคเป็นบางโซคอมมูนิตี้ฮอลปีปอนโลละสิละโซบางปีนิงปีปอนโลละสิอลังลีพันจูโร่โลกเลเมสิหินเป็นแล้วเป็นแก่เขาละนอนบานริวัลตาดักนางล่างฟุลละสิละลังลีตาละโซบอลเนาะคุยสมเด็จบัตรที่ปนทุบโบละสิอีซีเป็นอลังลีdak lumajong rat phanang pachun report nilihin pen alang liphan on behalf of lumajong constituency public pen nili alang liphan churupa jirol Northeast News tu pen news nang tempat anta nilihin pen kardom chupilo ningkan kimi kardom ini tarik isi thang surihini ra ingkor pho ningkan kopai keme ilitum IM lapan lokal MSC nang sitong don pen la bangso suri hinira ingkora hiningkora thom budget pen mekar ahem tun nang kimpilo pini kangpu pon long pot kening rong parlo pen ke alang litum suri kam dusita alom sopor dak nang sitong don pen litum IM ke hai lunsing transfer banta suri kardom pajirlo alang li kebang elang arni anta kime dame aphan li arnam pharu akhir me hang pilo lopen puthot dutulang ritum local MSC juniti mung sara ke hai alang li apor komri pen sita bor isi nang sitong dong polang li phanta ni lihin pen arnam pharu akhir me hang pisi alang li ta aprange wang elang anta kime dame rok meran me aphan arnam pharu akhir me hang pi alang phanta hiri me pajirlo pen ladak non kachitong rapet mekar klem rapet lapen tebok terai jirpi don rap atum phan anta kewangilang aningkan
arnam pharo akhir jume hang pisi ok pran mu me phun ji na pen chuklem jodam me phun je pan sinili hin pen arnam pharo aphan hir jume hang si kadu ka we phan nili hin pen kardom pajiri Komsa ki etum ke du gazok toka jok pen khotkati PlayStation ki borlopon angkang along inu do bang phu bang risim kang tang biha klem bang du pu khotkati rai komsa ki etum pen joy pen birte kalong du na teng pen si khotkati rai komsa ki etum pen kedam tang arkoni phai thongke bra isi ani kang samapor khotkati PlayStation ke borlopon angkang karagaul loknat mondir adunglong kiri ke kruga saideng ponlo rai komsa ki etum pen lapuson kiri ke kruga sai kedeng bom apor hut borleng rianat pen ke bang bom inu do bang phu pan khangdun si alang li jambrong long khotkati rai komsa ki etum kiri ke kruga saideng ponlo lapen labang so jambrong long pen sami risim kang tang mari pistol bong thom lapen ki ongdung amu kareng sami long ponlo Italian made .72 pistol ebong lapen ke Japanese made .22 pistol bong nian long ponlo labang so pistol ben kachenang cek abang phu Nabin Das mati Prasan Das Pulipur Police Station se parlopon angkang Jorhat Asor pusi pang thekpon labang so pistol ben kachenang cek abang phu pan rai komsa ki etum ben spreading ponsi karju peter toka sai sebi klempon lo Karbiara tum choklem me chudam meji lapen ki karbiara tum ning isivet ke du thekpens akimang ki pachun thekji aphan pusi KKC atum ben spaturpi ponsi aninkan wang semi karbi sengkan kimi arani dipurong spi bongchina klamlong bongchi aram pupon lapuson thak si pini le thot semi ingdeng choksi ke chok ant bongchin aram pi pupon KKC amai phu dhon sing teron pen chepehem pupon amalong aluhia man pen man pen ke du karbi richo long sing rong hang KAAC CM Dr. Tram rong hang MLA Blessing England EMS MAC lapen guru sara tumpen chenglok bongchin arnam pupon Lagi seru orang muda, anak lagi itu seru. KKC atumpen pinpur alu ke pajur dun ke du anstami singki chingbai pen pachun pon edje phan bori pon purpose KAC CM Dr. Tram rong hang pen pachini pon Tiripi amai pen si patirpi ponlo aningkan wang tame alang litum bongchi marnan kipu laso asang deng klembo lasi pining bang ing deng troksian bang lo bongchi marnam kipu laso kipu along nili pandame nang johang pon lo la penili long nang cerap dun pad MMC tu manda hang lasi karbi kurpo panda hang laso teng benili tame nang cetong lo la penalang tum pin pura lo tanang pi hala pin pura lo teng pen nili ka pichun je phan nili colleagues tum pen manilong kamna klen ropet MMC tum pen nili chingwai pen si ka pichun je phan nili bori pon aron barim chingru mame pi prabjin ben tum chingwai po la chingwai pen ke aning kan manang son tuning pen cheng pon lo pining bang ka pathi mucho ta phan sin tum bori pon po sadang lom ni pik pon purso hadak lang kuolong dake ciri suri pho along le aron barim ke kroya tum phan an isia complex asosi ada ke bi pon la pen nitum karbi autonomous council pen isia long cheperai pon si hodak nitum la aron barim ke kroya tum phan an karli ka fijo ke kroya tum phan an aphan si hodak ke thik pon lo sala nikan kimi hujule pajur pin ma ningkan kimi karbi anglong rat ke doan song ke doan la pen ke hamphang song ke doan ke thekere ke doan la pen ke rong asar ke hai tum ke doan la pen ke rong basapi ke doan la pen ang parta rong mekar ke doan la pen ke sarpi sarpu ki bi ki thi jirpo jirpi riso ejang ke doan tum phan nili karbi anglong autonomous council pen tim karbi anglong hin pen nili hempu mukrang pira singja phan arnamamen en pen je rengdok reng ni ke tolong je phan la pen sayang dengan tame jara sayang dengan tame
arnam nang kang hon ben kichun edje phan nili hempu mukrang phan puthor chordom ben si je Karbi Anglong monsam do pen ke bang ja sayang ding anta me elunum jara sayang ding pen kaching wai kaching ki kaje than kachimung pen ke chok je an hormu do me chope keng pen an su se sayang ding anta me ka pichun je phan hemprek pen chenglok kapre sayang deng pen chenglok border pen chenglok jara sayang deng tame iletum ning sipet pen ning thin sipet pen nga pitu je phan hempu mukrang aphan chordom ponno la pen Karbi Anglong monsan ke do verje phan hempu mukrang pirang sia phan neli chordom ponno KKC tu mencepatir pi ponsi bongchin arnam ki pupon engdeng choksi bongchin arnam pupon lo laban bangsu bongchin arnam ki pupon ta mesen pusi KKC kurusara tumpen pachini pon mate tang rak owe mi tu pet chelang dun si Karbi kurusar chingro amai KKC long koson si kapang tang ni ma koson si Karbi akhaya nim pen lanon ningkan wang phak ningkan wang chor ningkan wang let ke met ke choki ma koson si reng dok reng ni ji ma apen Karbi akhai chonong chu sim chu e arche ason amung do antame an su se ke mere thot ke chokle thot ji aphan la pen lada ke do Karbi akhai owe ki mi ariso ejang don meka sarla richo pinpo habe pen chenglok ke the ki ding CM EM MLA MSC pen chenglok sakuri ke klem atum doan contract ke klem atum doan mate Karbi Anglong long ke do ni hang ni jang ke do ana Karbi cheklo ke le adang ana ni ke le adang ana Karbi doan bhasa me non pedeng bong chira nam ki pupon bangke me sen me pen reng dok reng ni ke do thegi mate ke do long ji aphansi hempu mukrang pira sinja songsari chu than thili arnam long itum kurusar do an pen pangrum si hong hai ke me mate arnam huang ke me ni tum hang lo la pen ni tum pe ka chuning ri bai la pulo ningkan kimi arni pura ninga che parong pen hor ok gari ka pachat lahaya asayang bang ke chi upik nangala junai sita peneng aningkan mang da ek tarigar ni pote aprang prang ke pene accident nason pomuri apran ke da mahui thek pon long silahaya huni kanti kapa bederji aphana bangke none prang ke bang jiat abang ke kaprek akhaya song amai tin athorom tin dum tame ni phai siar ni bangke arnam kardom pon abanga ke nang solo lukhimon handani ri chuning riji christian atum handani ri chuning riji iskon hanta joy guru tum hanta sonaton pen chenglok hindu atum handa ni kaddo kawe Karbi Anglong ke do an atum hani tu chuning ri tuni la puelo pen ni tum pinya mai long ni tum Karbi Anglong autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang aphas tame ni tum pin pura loke pido ni tum ke KCA ahem tun lapen Karbi akhe kenang sot nai ke arong tin ta dama sarhem tun dunang ji lapen rong ke rong op kachar kli yahut sita council pen nanglang ponang ji athe manon ke adang pi kaprek pen ni tu hade fan nang pi pon pelo Karbi athorom sik sidul dala pe sike long protangte Karbi hongari aphan tame council pen bangke ni tum hata dim klong nang pek ponang ji lapen budget pesen nang deng ponang i pasi CM ni tum kacho phal hi sarpo CM sarang chetong nun pen ni tum pin pura luta jun long lo lapen ni tum Karbi ri cho na cho pha pon lo Karbi ri cho ke halong sing ro hang samen nang chetong nun lo so tha se ni tum Karbi Anglong ro saramai handa cho pha pon lo nang chetong lo ne pen asong ni tum cho pha pon lo chetong lo president secretary an sidi tum archu ponong lo pen ni tum bidia sar ningkan photrok nang ke dodun atum aphan ana bidia sar name ke hokalu non karchu tamin tum pidu ponji pen ni tum KKC hawara mai non an ke ni tum hawar pharoi si ni tum abat lo ni tum ke dak membership an sidi tum pini da kache tong hawar silong pen ban kep lason ni tum pini ga che phalo ta bang suri si ga do Arkoi chiklo judia pen thang ni phai siarni ban ki Karbi sengkan ki bi pang chenglo labang so Karbi sengkan ki mi arni sami Karbi ra tum chukle me chudam me ji aphan sami Karbi ra do an aphan sami hirsumi hang pi pon lo posi man ke du Karbi ri cholong singrong hang pen pachini pon Arkoi judet pen pini thang lo itum ke asi pini ke Karbi ningkan ni lo itu sita itu di phulong masi dakla basteno situm pini itum Karbi Anglong arat angkang phan itum dak anu se don ningkan kacing thur lo ini ke ningkan ini ni lo so ningkan ini lo itum forbo na mi ko mangi la lo itum dak Karbi hongari atiri pilo itum dak kisi si lang tum pe patir pi ponsi bas itum la so ahir sumi chang pon itum dak Karbi Anglong arat phan non ke bang jipen ningkan siar jon an so se itum dak choklem kaling choda maling
lapen itum dak karbeng bong punon itum rono bidani thama bidani dak reng dore ni pen itum kidolong fansi ini bong chin tumar ni hijo hang pon iu da bang ke itum ke bong chin heno tum dak ke kedang sot ke itum ke anamar ni duga chadong punon te itum ke horbong la bong chin besi anam puji itum dak ke kedang sot Kedamtang aningkan surhini engkor rapli aningkan apar deopani kodam singnar arong lapen ki rongbonggat anaphan Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numor Moments lapen ki EM Richards Dogbi Social Welfare Board Chairman Ran Rongpi lapen VDC Chairman Sarkoi rong paratum pens arideng pensi to warkasalam ponji phan long ei sompon lo Bangsolong ei sompon tepen normalom to warkasalam asai stemi deng pon bomlo laso jokpen rongpong khat lapen upper dihuri kudam singnar rong ara tumpet ning arong chipi pon renti rongpong khat lapen upper dihuri kudam singnar arong ant lapuson development leji pu mathada mamasi uni stami duhiri rar tumeki sungpen joiki jokban pen longpon pupusi rar tumpen semi ningkarong chipi pon renti lo athi tuwar khenu pena jokpen sipina ki sung chitong pon nang koklo School College hithi borwa ke dam tu benan ke sung chitong pon nang koklo lapusona por hut rongpong ghat lapen upper dahuri kudam singnar arong aphan Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numor Moments EM Richards Dogbi lapen Social Welfare Board Chairman Ran Rongpi lapen VDC Chairman Sarkoi rong pharatum lapuson kaching thura sai ke klempon thapot raratum bench ke churu pajir pon ini earning samay berta bangki lanpan sikang ton poneglo do me thak me kardom